DLFM 106.9. DLFM 106.9. DLFM 106.9. No kwasem so wali no pen so my da wase de waya maye papa de kan se sombo enti fi yakuma mo ene ya de nyina mo anopede ka se twede ampon trubonsu yankopon ranfo amanyankopon wa ko hu otwe na mo awa botanse ono anopa awurade ji waye yie onyamios anopa ye peja weden o ma ye kanfo o ma ye tontomo efri se wo se fata sa wo je na ase ne ayeye ena ye fiada ojefo abosu me to so aduonu ba ko efempem me na dunu munie ye mu akwaba de Anidaso Wɔhɔ Obia morning show no so me no betina free samre ko pem se na wotwe bebo me ya cross over akọ Fada Abraham chen me ya kwakwaje apomudin mu eye nchechire no ayana se du Friday say na fata se me no mienu kanfo Nyankopon ebise ye hyiase na no dwade twa mu yi ene Nyankopon akra ye nso ode yakode abasa de bia da musuo bia ntoye ne a na dompa na awurade wahu ne mobbo ene wa cha me na so me no mienu so anopai anopation se dwumadie no enya me nkwa na medie me ne DJ Omale no te akonwam a ohwi anwumgu mod edmo anopai sanso na Zigby Samuel akwa senior technician no so bo bichi do ma no pay edi ameje so Nhyiraba Kwadwo Sammy bi otumfu Nyankopon amamani muwasi obetume do WhatsApp messages no dia ba no pay ya beje me kan kan nyina dia ma o WhatsApp messages no ya je kan kan dia ma no pay 0593 406565 0593 406565 Shanu se mere sem so ebe bia homatofo ne dia ma na do na ase no so dia ba ana pedwumadie na do so pa ebe san so akokua krata mu na akọhwe nsema hodo a edi ahim o man Ghana mu edi no so abesuma no pai ena chi nsema hodo a ha o man Ghana na ma bi edika ensem bi edika ana pe betras na du ho nkomo ebi ewu nso ne ma be na ekoso o mpatam ebe mu akwanya ma nso wode wadwe nkyere dia ba ana pe be kokuma ase
dumuso ekoso okrono ma ha adwenye pa madwadifo ho kyerɛ papa okrono no mpatem kumase asante matanim ebesa do kopie mo voter region me kyerɛ from matanim na ntabotodwa kyerɛ mu sɛ ka bia esu aguduro akromu de kɔto kyɛ nsuo bi mo voter region a me kasa ma de hyɛ ne bia nkwan da sen mo yɛbɛkɔ wisdom sɛ do amadan kyɛn nna kodi nkɔmɔ sɛ no so ho sɛnsɛm na kɔsi sɛn mame kenka wɔ na ase ne bi fama wɛ we say good morning thank you Jesus we free ɛyɛ Auntie Mary ɛyɛ Tongo mom nkyɛn ɛna wɔsɛ me sɛ amen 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 we say good morning Kofi School or the free Agboba hello James say thank you Jesus ɛyɛ ne kwasɛm twɛdɛ mpɔ Nyankopɔn isi Nyankopɔn me yɛ ne nkugo da we say good morning thank you Jesus amen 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 set sakumono we say good morning munyam ne na se nyina kan Nyankopɔn o se ne ebe na woda ana so chimse Nyankopɔn ya adoma kosi ada ebe na woda so de Nyankopɔn ase so de afe ba kon so eka ne fie ho we efrie ye ehyiboy odi fra apostolic church teshi sina no pe Nyankopɔn ka ho na mo a woda no so nya soronko pa we say thank you Jesus amen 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 August na Kofi di free tema community 11 we say good morning I say thank God it's Friday amen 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 we free Mevian chain or the free tema community 10 Osiani free fa osika wakoma to yam efise bibia be ye kama ose ni nyam kan Nyankopɔn awa de kesi a waye amen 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 wo fa ya o edifriteshi ofia no peshe yie de me tia opa Sere wate kawakama uyemo onyami bemne siuye kawakama uyemo onyami mirene yo oniabe kawakama uyemo onyami bemwa yeye matiana kawakama uyemo me ka say your Facebook na ye adwuma wodi ane so be ko ye Facebook ne so na wa search capital D capital L now the FM na so na wa bo 106.9 yedem Charles Kojofosu Daddy Lumba yen chief executive officer Onuya mi si ema wa be mumu papa no panya Nyankopɔn hyira wo Amaluma no pencha kase nkɔma wo Madam me na hye yie de Onuya mi si ema wa comment Mavis inhyira mensa Silver lady no wa just papa no we so ne din di Mama Young also the Frida Command and also the Nyankopɔn ase sɛ ne ɔde jezenie enna so de ya che no na ɔda so ate kwamo obeji wo
to me can share with Facebook on so. A DLFM 106.9. And you're betting come ye pa. The Kumasi Dumso na shase. Any pebble no bob na pa. Ya dimfonia do begusua. Generators are hot man for the boy you mo Kumasi no. Atete pa. The baby say ya ho say Ghana penny for. Debi ada. Yisi je for beje o manyinam kane ani sika. Omo ba so ayetua. Na adenti na debi ada nso ya bada ba so ne modum yen kane yi. Aya ho pesa mo kire yesei. Wa hada teleba ko gina mo koto. Because enya tua mo ka wie dia. Ya pesa nyinam kane ni gina so. Sa ko asiebo ne ntumi so o ma Ghana mu bio. Anapai me Lumba supa ediama o. Lumba supa. Eyen supa ba montene so. Ghana fo nyina nsi ni form kra. Omo na won sentime ka bi. Dwumadie bia wudi abehia nsi no. Ma won sanka Lumba supa. Say ya baduntu ase. Say ya wade ase. Program bia abehia nsi no. Fani nyina kwadan Lumba supa. Nyama nsuo bia wo pe. Nyama tumi ko kan fa ma o. Ghana ni a wo pe adwuma ye. We are Obia car driver. Kia woni mutwi. Ebobo ya woni mutwi. Omadi friend Lumba supa mpeni for. Na ko pen so no bifa ko akine. Na busum do awon so nya sika dwete la jan fangu botom. Friend pen for ahomatru for yi so. 0555 274 757 0555 274 757 and 0577 475 343 0577 475 343. Adisha mo dance man so mate den ne. If the Lumba supa na busu dance man. Omoni na fo ani kire mo e. E wa Lumba sport mpotem honom. E ben apia to sele nem. Madam Abanya meche butu honom a. Wa fan so bi da gu ni shop nom. Fa na homa trufo isu e. Na ji mu chemu fire nchen. 0557 349 401 0557 349 401. Kana de shenso am fanko no patem amasa man bebia poko ase insan wa nyina da ofu bani mfa nkire mo e wo fanko na do fanko pe bizase o ko sport M na udu sport M so a kacha de show potem wono mo say wo paye nua ba mama Vic evidenso no watun do so podi ekogumo wo fanko nti wo kwa ho a do bia wo pe eye Lumba supa no won sa betimi aka bi pa mama Vic asa ye no wo sport M wo fanko osan eben wo shi be ni pe and afin so osan so eben onyina se kene wa homa trufo iso 0500 680 783 0500 680 783. Eya no kwasem say Yesu no de ma. Present wa de ba ma o de ba ma. And poverty me from my true face so. Eya 053 40 50199. 053 40 50199. And 0593 40 6565. Now do I say that dia ba? I mean funny say hello, good morning. Nhyiraba. Sir, Kwadwo Sammy committee 11 30 seconds menti ano pay. Good morning. A good morning, sir. Sir Kwadwo ni. Yo, yentio. Midanyame ase. So ma de pachi me ni mabusua. Me antiati kaboni bia. Midanyame ase nso mu se ohwe osuma da bia utimbe train studio. Ebo program ma yenso yenije. Midanyame ase mo abrabo. That's sir. Yes, sir, that's a pie. Hello, good morning. Good morning, Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Kabewo de sekonkron. Oh, this can eya bada droba achimedu kroma yenti anopay. Amen. Anopay this uti media na meda kili ampo nyankopon ase. Na adom ne bambo ne humo bo na ma mesiase. Mana so pijano. Unu ase
many din konkona da but then as a mad DLFM my for mangana man pen na bua for me na amen Amen. Dixon Badako. I don't pen check as young commonia with Yanni in Hawaii. My main funny say hello, good morning. Good morning, Eda Tracy. Hallelujah, Lizzie. Newtown, Accra, Newtown. I don't pay my sedan question, Lizzie. I don't pay you the Namia. I rather I am new me to sing. Now, what you check bus and 20 penny. Yet, the radio who your mobile selection and now the Yaka home. You didn't and Yaman Canada. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning, Opa. Majoni. Majo. Majo. I don't pay Macedanenko. Oh, I don't pay me the Yanko Parsi. We say what I had the Cassia, Mamma. With the Yanko Parsi, Emma Unuabusia. He said the Yanko Parsi, Emma Papa, Daddy Lumba, only in the Bushina. He said the Yanko Parsi, my dear, let my phone in Yanko Pombo Pie, no Yamokasia. Some then Yanko Parsi, Mamma Yankasa Mempa, and my time for phone now, yes, Dimunti. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. I hope we didn't have Yakasafri. Taju. Our grandson. It's our John pay me into. The Yanko Ponga say, Sir, I'm not pay young woman. I say, but I am say, at the mat Lumba. Nebusia Queen na Nejuma for Nema Neyere Onwemu Nemeso Menemana Menana Numina Yadayamia Sidebri. Amen. Amen. I know questions on your mission. I know a shroud. Way every young papa chas could do for Sunshine. Hello, good morning. When Timmy and Naso, Pacha me pass away to Naso. Hello, good morning. Senior Meduso. Yeah, Wafa, Yedimi Jow. Sunday Tenin. Oh, Wafa. Son of Pedro Batanium. Send Anija Ramakumum. Syria Sama Fruma. Now, sorry, I'm from my. Bofa me hu die. Oh. We see one Ghana Nyakopo. Me we see 120 yaka. Pato tiaka. David. Na na no akayi me baba kokoda 37. Oxygen o de hours in say ton. Enya sem kuma. Oh, me si bi free o make say buburo. Enti de nyame aye tanyom hyeda ne munyam. Nyame aye bia ma me. Oh. Ghana mine. Ghana nyame aye bia ma yen yo. O waje bi pa. Waje bi papa. Enti jina ne nyina so na tanyom hyeda nyame dia ne munyam no pay. Amen. Hwehwe nyame sumuno. Asana wawo. DLFM. Yes, ya japadi nyinara be twamako. Oh, oda sani. Hwehwe nyame sumuno. Asana wawo. Yes, ya japadi nyinara wu be dani eja. Papa, Yakobo sha nyina. Oh, Yesu dim. Amen. Hello, good morning. Morning, good morning. I want for dinner you can say free. Antim le kura ka say free hen. You pa cho me yenti o. Amen. Man ponten na ye Kumasi ana. Oh, yeah, that's a pass. I will fly free all the way Kumasi. And a Payankupon shall be say once we join show no. Kada krumpo me yakwa won ahonche ne wo yeden ye de be hye okrum ha ase be free ha ye free akọ. Hello, good morning. Good morning. Isini adini ma kasa free. Free family kasa fi ashama. We dey me name anope Maseda ne nko. Yo, ya da radio asese ma adipachi enye Obia na nya ne sei na mo radio na adom. That me chia obi bia o tie DLFM. Na mi sure bia na nyom kase na mi bra na friend no sa nyom nkwa na onim to another. So show nya me so na de anyum we no we register o. Registered song nti no
Okoto enyum foforo be haje. Hello, good morning. Hallelujah, Kofi ma ashama ndamon city anope Macedonia nko. Opambacho se umpom ye dindie. Kede ampo Nyankopon dam yeti ase pa. Kede yamiase. Anda no pe kede yamiase. Se wamane han atoye so. Nanke adebonyefo. Eni pe nyina ne nya ne sei. Yini ebu na sha ase. Ofende fiada enso ko moche ene hospital akese. Ende aminu ka se acha ne donko ana we nomienu ne yi efun se ti ase ayese aseda ana enka erade Nyankopon ni dinda. Amen. Amen. Mama Fanny say hello, good morning. Good morning, brother. Pacho udi mabia kasafre. Kasafre sawa kompitu ni listening. Ano pay Macedonia nko mama. Benjamin Ski. So ama dacha yes kuma the party yes within a bush ya memma. Ano pay if you dini if you are the bed so within. Ya yes kira. Amen. Yami ya duma Sunday su ya meba ba ku ya na ko sia the birthday. Enfini yami ya bebre na ama no ni pie for. Fie de radia se o ko tun boy ho ba no hwe yeso. Mi se we ma father. Ojo so pa. Yadasi bebre. Hello, good morning. Hello, good morning. Senior udi mabia kasafre. Mejusu amen enka wonso. Your friend Bekwen, for Johnson. Mr. Bekwen, you know, pay Macedonia nko. You should be a film with beer, and I'm a dear. I said, don't be told, I said, the mano. And the feeder, me PS, ocean for fresh, for tomorrow, Mukwe ye. I'm this year, so yeah, that's a thing from my Dumbi, Adoni, and there. I said, don't be told, the more bad, you know. Of I, when I mean, you want. Men, so me that's a pan in Yami and Sina. Me family last call no pay. Near the accident dey see. Hey ya bomadi do school kwa ka tenem. Me akwa kodin komo. Hello, good morning. Good morning, Ofa. Ofa Pombo ko there. Ya me adumo efum nie. Ofa fum me say that so man. All right, I no pay senior Macedonia nko. Ofa nyamia sa na di bi mu. Wa san hwe so ma de party kama. Na ofa oni mi bi. O ma san so am aduane adi aka ho. No kwasem no. Oboduma pa ofa obi tu aso wa. Me dasi bebre fum. Ya braneti entime emfa course ni bio. Accident de nyina besi. Enche be kokura ka tanem. Ne kwa kodi nkoma no pay. Na me hye wo bose. Nonso no enya bo. Na simadu na no mbeka ho a. Baba won chene abedi nkomo. Usu benya kwanya gbawura mo. Na go mpata mo. Omanya wutimu yi. Ni ma hodo a eha adwen no. Won so watumi e de wadwen kire de aba. Enkoma ye bedi ni so betumi de wadwen kire so de aba. Ye nyina ye ho adura no pay. Ano pay me ka usapo mudin yade ye hia pa. Efo na japade do a wo no. Se wapo mudin nko nka ne bedu baabi no waso betumi aye hie pa. O se da bia metaka kire wo. Nansen wafuna aye sa no ho. Enye wadwen se ye kase o. Enye wadwen se nyame na ehira na busuo. Enye no kura. Nanso Nyankopon wo hira wa. Wafunu endwada. Na wo se wafuna hyase ye do a. Na wona na yemfiamfian hyase ye sa na wo ho. Bomode ane fo ani fa kire mu. E wo Vidank Healthcare. Ne yemo ane momade ema wafunu entwe kama. Efrise we no eye kidney failure ene ebo wonka ye no. En nafi eye liver problems na teteo. Yale biele ne obrabo ni di asie. En nafi kidney di asie no. Ba ni nyina akwada no Vidank Healthcare. Ne yemo ane ntu asie mfa ma o. Say yes radio na adoro eye obrabo mu a. Fa be ne yemo mode etu asie mfa ma o.
say odwun so ane man kwan kan fa mawo protein agede aboso emoa wo na nsende bia me ka kire wo odwun so kan na pese odwun so a so ma ho anya hanim guase e beto wo no enya asem kuma kura ebi mpo de odwun so no kura mo ne nkaye otewa be ho na eja waye agu no ho mesre we prostate enlargement na aba no so ahwe ni abegu ho anum asesa ebia da wase aba wo nchen na wagege de ma wahya atade efe na de kira wase na ube ho na tata aba anim guase akwa aba sin ye mo awokra sanim guase betumi aparode a fo ani fa kire mo e wo Vidank Healthcare ye mo an yensi anon fa ma o hypertension so na edu ni pedua de aboso diabetes na tetewa bani nyina akwadan ne mo awai udun so ano na yale abamu disant na nsama wo brepa wonya infections wo dun so twani mu a bani nyina akwadan Vidank Healthcare yensi ano enfa ma o na me ka say traditional practice medicine cancer for o ma me tumika edidi djuma na yendu ade say ade ne so no ni nyina so natural medicine from India ye de bo adwuma pa recent we na yendu bna ene kaka sia ni a ene hahama na ade say ade ente no ya say ade o ha bia ni akire ye waso ene mienu o my Ghana mu ye obi okumase ne obi so akabo prematemu na kumase ne wa hojo daban sokoban je ekufo school jansen ho no ma santie ni bi okumase ye wa hojo daban sokoban je ekufo school jansen ho a frempirifo na je mu kire mo 0502 230 999 0502 230 999 and 0247 665 436 Now so na Accra Hanso. There was Spinters Road. Coca-Cola one about wa. Ye ben Fidelity Bank no. Frempin for na jimu chire mo 0502 661 346 0502 661 346 and 0549 951 211. I want to pepper. One of my favorites na Papa Charles Kojo Fosu and the party my yenye. Na me japa Ghana manya yankopo wonhira mo wate. Hey, message we maintain from Asuba Shipa o. Monica sorry. I say good morning, thank you Jesus. Amen. Germany Dortmund ho no di freba. I have an ehye de. That's pass de biada. What kan ye ho no pa bia. Etienne ba Monica sorry. All the way from Germany Dortmund. And the paper patches could do for Susan Can't say, or ciao pa. Asante Joseph, I say thank you, Jesus, for what you have done for my family.
O CDL ofilia pa o se wa o di fiboga. Don Foster. I say good morning. I thank Almighty God for the life of my family and myself. Sana watch you nyina wa hwɛ so abɔ no busia nyina ho ban. O da nyanko pansia no pay. O the free tema community 25. Piaga say it's Friday. Thank you Jesus. No I say good day Sammy B. Mesi me da so pa piaga. Anopa yensu mama if they do baby amane brepa enti mema na sabe muhu e maso mfaso no anopa papa charge kojo fo su tufo ese wi ase kura be yeda eye ma o dijo ma na otimi nche he tanya ne ho kafo pa na wotwi bia o ma na neje obo no nkwada anka samiri nka be hede nanim be ye pa be hede nanim sede nkwa anka ye de kama na to no so na hu nanim anopa ya kabe so Anidaso every so ba no ma na neje la ko fitela da bia na ne monte na wo so won wale unya ho hwe ye be hunu bia na nya ni awu says gibi da bia be hunu na bia na osre because ne man ko ye kura na wa ka se obibi wo na chi and this say ko fitela wo timi nchen he da bia we sun ba ko fia be fa wa e be fa anade Yanko kwakata ni yanko din komo anopei na yanhyase emfamfree daily graphic kwakata no na obehu Ghana mampanin John Dramani Mahama and afin so Kessel Atoba Forsen eyo mangana photo samfo na hwe nsika samso ono so ni foni da hanu sei and afin so mangana adwumayefo nkabom company foni bi so tete hanu manyasem kuma kram ana wo mu chemu sei 10% pay rise from for government workers. Minimum wage now 19.97 pesos. Kwaka teba bani se ene Ghana bayaduma yefo nyina mate den na efri se abai atuma ketuem ohamtichemu edu 10% nti we de mate den pa Letum sendra akutiantum ne bana adwuma yefo ne bia adwa pa obo se na bana 10% de be yeden ebi sumpo kire mu se wanya hwe kura abo anwansena oposa ne nsem te de manyan eye sinika gya hwe kura ma the daily dispatch kwaka tanaba bontesi no kire mu say MPP's handling of the economy made Ghana a crime scene President Ghana man penin John Dramani Mahama kasa ewa the daily dispatch kwaka tanum kratafa toso emienu no ba mane say hey Ghana man penin dada na adoda nkwa akufu ado wo hwe kwan po de Ghana sika sam fa so a Ghana man no ne sika sam be tse bi awudie atete cheso mabo made atena se ana Ghana sika yi omode wasa omasrem edi sika no wie ne mpo emundo mpeni so omasa fifi mu nyina momen esika sam akwade sesere so ana Ghana man penin John Dramani Mahama oba ho amane ena anopai Ubesanso ahu Ghana man penin John Dramani Mahama ana afenso o man penin be de chedada make say otie akire do nani kotu awisie ehwe mamwo ni bie Dr. Mahmoud Bawumia omumfoni da no mu nyina hye white fita pa ena Dr. Mahmoud Bawumia ka kire Ghana man penin John Dramani Mahama say be a president for all and reverse the year dismissals. O chirema Ghana man penin, but modern say, obey your man penin, and your fins papa, Edia mo mangana for nyina. Na dentin ya friend pebia, a juma now by you munedi. O chims a muntu a Ghana man penin to no. A more yet to Ghana man penin, a banner saying, and our boss abre, way the daily dispatch quackatano, and a ebo amania and nano pay. Yes, I call the custodian Kurakatani Bamanie. And watch them said democracy remains Africans' best option. Akufuados affirms and endorses as a year. Okay. Ghana man penia kopie mom. Ewo eye Nigeria no kaza kire en say.
Nigeria for na bi man nyina ade ba kwa ekutia o man na bi man nyina ne say abantugo no enye ne senti ade ba kwa ba bi man be kwa ya ne mu ne kamka me mu ntefri na ekọ kabi na min kabi no yamane ne hina bi man mu fri say no betumi aboma ne ma etimi akonkan yi pa sanso na besa hu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumiamfo ni da na wasan aka wa habium say create new jobs and stop sacking workers no waka kire Ghana mampani wasan aka na habio o kire me mu aye pa say betena say ato aba ne bewie na mampani betumi apan adwumayefo say monkofie o kire mu asem we de odwene ho a wonte ase o te enso a onwe ho the Ghanaian Times kwaka tan dia pa and o kire me say public sector base pay goes up by 10%. Minimum wage now 19.97 pesos. And a kwaka tadi ho amanebo etimi edi aba motimi ntigana fo abeduma yefo nyina yese mate de ne pamane ma etimi konkan etimu edi ama mopam. Yensa ko piem ewo di Chronicles kwaka tano. Osi Chinese remanded into custody over alleged attempt to commit murder. Hey, China ni bi. Enna oye na adwen say anka okum Ghana ni bi ato atwene kwa ewo manyim meka say no empenifo ache no akwato aposifo akate say onko bon hwemu firi say dey pa ne ba wutiri ma na wo ofiri ante say wo ufiri China ba Ghana na bekum Ghana na ato atwene na emran ni be di pa di Chronicle kwakata no ebo ho amane ene anopai ebienso kratefa etase mienu ewo di Chronicle kwakata no no ba mane say bullet fired by customs officers cause havoc at Sugakope. Chesenie Custom Division of Ghana enya sem komandura da say to bi to ya e o ma so ya make say no enipa bia peprepre mo pre no e mo den ye park wakokata yi e bo ho amane bo ene anopai ye koso anyina mu wa di Chronicle kokata na obo amane ye say amonone yes HIV no ei e kwasoro Ghana man penny ekaze chire mu say anopai emo ahodo a Ghana fo eji different monone no enya kra ebibiman de biada eye foreign aid no Ghana man penny chire mu say enya de pa emo ye bako na so bibiman eno ana de biada ehwa na yakwaje ye mo different we Ghana man penny John Dramani Mahama ubahunu say one Nigeria man penny bolatini bu ana mota na ma mo kasa mo je omani ana Ghana man penny jire mi say David bosia wo bebere pass ye kwa na akwaje bosia na ade say de ani ede trouble for so de enya de pakra Ghana man penny dada na dan kwa gufu ado e ka ho nsem yi obi be ka say ho abanie e na ka say penny nsem yi new weekend crusading guide and a pencil diaba. Or say I'm disappointed. Coup d'etat are back in fashion, says Ekufuado, as he endorses book by ex Ochirema adishe bi amba madia ye tezenie ekotu abandigu ye Ghana man penny ya gaze chirem ze ye ne yaba papa samba tena se bombu trimu pora mutu abandigu dia ya na mabone pa anti abeya munyai kram. Yes, Uncle Pime, I the publisher, the new publisher, Quakatane Bamanie. And I got a man penning that, and I don't go for dear him pow. Adam was in the Maya said, how could pay more Abujan will come to catch them say. Hey, I quit active politics. Happy about Ghana's democracy. Yeah, because the Ghana man penny say, on fan home fan shaman, your same baby, and make us say no. Or Tnasinum Ghana manu anasa Ghana chemical mono a quan can't need you pa. We are Ghana man penny da. Nana other than Kwakufa don't say no king. Evans on engineers say Musuka idea that's all. The new publisher or Casse. Yumtini auto. Mabo within the mafro. Etimi bay ya kukudro. A shaben kuma na zennifa. What dear kuka wanimada. Eti mampa bae efi se me na me bo huchi demo sadi e me bo obo hon ya chidom
Said your boy, most at Domino. Son, on some about Tidom, where Dana, Asamwa. Na Diana Samoa, and an lawyer Gazado Pen, which them say, yay. Ghana for much them said Dana Samoa, a lesbian, or them or Simunyaka. Dana Samano, on your lesbian. When your lesbian cry, Munyaka cry. No, send and second of Bacasa Dana Samompo. Uba Gana Sazi Wisuano. One one day da. And a man for one while the 7 walker. No more hear human who said Dana some way. Or new or baby, and I want him a yet supi. And a lawyer about Montenka so Ghana for Mocasa, Ghana for the Mocasa, or James and Semono. Diana Samoano, Debbie, supi, Onimo Hintia, ye nyai kakra na nyade anu krempo ba kokra ewo mu yo yate yenko piemu wo the Ghanaian publisher uba huni sa Obama ne say Mohammed's cabinet has space for only 2 women katafa twasum yenu ena Obama ne say Ghana man peni John Dramani Mahama ne cabinet members of power man mam yenu pene kopi makrokratai ebon ho amane ebienso minority condemns action against Equatia MP and Eskumi Anani and as an enemy and Sanye or Timasova Jomina Yade a bench warrant Ebana Kazo Penny what hair day free happy every say. Ya don't smoke Piemu Equatia High and I say a year Kofodia High Court what I say then open free happy. And then some way never told Jadana the Mukumani James as animal 2 penny for 2 years. Etia Mania de the Penti Wakasa etimi etia and a pedal some edi some war. Na yakoya nim the inform akwaka tan Obama ne say na Obama home na say nothing but the truth Ghana man penin dada na danga gufu na ka kire MP amanyokuo ni ma mokwaso na ba mu say na mu dwane akwahen mokwa hen fa montena se ma mu nwane momamade na amemmo na mboso ya no mfa nkutabo ni mla montena Ghana fo nyina hu de ekoso mu dwane se a wa hwe ni bebeka se yakodi sika ni sente free ne ko woni mi say MPP abanda dai ubo mode asum wo mu a ho ni se wunwane gina na so pinti ne go bu nkonta frisen kuntabuo no ehu hia pa Ghana man penin dada na daga gufu ado de ho sensem e de aba no pay na so ka ko kata ne mu nsem na doso pa na so mre no e de atia yenti ya da ya ho aba ya ba e sma wo do asafata na be de ho nkomo ano pay tawo to kumi ba sisi a DLFM, DLFM 106.9.
ya no kwasempa se soko na mape we free a match the denchen a match me dey dem na oba bia ne ho so opa ho kire o so o man nyina so yo so no ya no krepa mam bon abaso anopei se nya mo anke bebere papa ya na re o se we asi ni poni biase mo anopa asase hu hia o asase ya de pa fiche ba mesra wa dasika bia wunya gu botom no bomode na fe besi ye wai na fe bi koto asase na asase ya de ye beboa o pa unyum bia manfo fie matu atena amwa we bedu baby no ahwa na wanya sika han dan bio because na ka bri man tem dan han no esense bi ya twen wo hwene mu hwi no enye izana no madamfo ba ko otemi nche hei ifre wura pagya ne dem atomu buo no amana say hu enu so apa na manches lesi awaka kira me say every next year kono no wanka say AC ni fie kura sanfo mo so no wonye bio so pass ase amanso ni so a fo anu fa kire mo ewo Potential Real Estate Investment Limited tedi ni bio Potential Real Estate Investment Limited yemo wasate papa e watimi dia siufie ya wansatini bi wa Polonia Shy House na e hono no half plot no ye 15,000 Ghana cedis and na for 130,000 do do plan location no e fie yan mpatam 25,000 Ghana cedis and no half plot no and na 4 plot no 50,000 Ghana cedis. That's not the way I'm putting on no. 4 plots and 20,000 Ghana cedis. And a half plot and also say 10,000. Your location in your Ashaman Mission Camp. And your Quantimpanoswa. Yano a year to la coupe says no adjacent. Comodiana from Penifort Najimuch the Munira 0541 196 364 0541 196 364 and 0242 365 228 0242 365 228. Potential Real Estate or see your trusted partner in land sales. And a payanko kumasin kodin komo. Oko pemo kumase meme ahodo bebrena. Mike say wo munya nyinam kane mfa no mudwuma. Titunu ma moye coast adwuma no. Banks ahodo any companies do na. Mike say no. Janators ahodo and I want to do my make say no. Acquire how can say party ma wono. Na yankwa santima temo. Kuftela boame. Na yankwa homa so. Na yani amani boni ya santima temo. Asuna ba kodwo wusu. Ene ne kwadi nkomane misa ne say. Asantima temo se se de na ekoso honom. Na Ghana ni wose baba wunchen yo. At exactly 7:45. Baby ahomatofo ne de amom de amao. Mpese ye de ba ya manyosem. Yeni ye mesime mpese ye de ba ya manyosem. Enyina nkane amho sensem no. Babia du babia ho kire kan obia. Edum so kwaso a ye nyina ye huna manne. Nika sa DLFM 106.9. So dum so kwaso a on. Na me ka kire pa fa ho ya togu ya machines mi de bu adwuma wa ha. We yem be show pa. We yem e be show pa. It's been person paid by myself. Yakwa ahomatro for no so ene ye ni yama ni boni. Asona ba Kwadwo wusu. Awa sentiment em kodin komo. Kwadwo. Ofi. Good morning. Ofa. Morning na ho tese. Ya me adom na ho so e. Ya me adom ma me so me ho e. All right. And opinion nya ntia say sentiment em me bebere na make say no. Enyanka ne ho sensem akwa atwe make say dodo na ehuna mane pa.
na ya person twa ne mfoni me ya hodo be na make say no enyina nkane a ebi ni ho ama santema mu adehye bi ehuna mane yi afa mabena wasena sama me no kasa de odo ni chimu asantema ntemu ya kubase grupon ni mu a wo ba bia bi ti se konom kwapra ane ne mfafa mu a na se so ame empotamu ne abepo bantema ane ne mfafa mu a enyina nkane ho nsama ye papa so se eme na kane ne begina so a ade be chi no obetefo na kane ne yadum no nsa nti adwadifo a wo honom temamufo a wo honom e se o twa ayi ne papa nsa se ene wo de wadwan be che fridge ma ko yi ma ba no na se asai enyinam kane ne entimi nyina so emadwuma de awodie no entimi enkoso nti adwumayefo bi esese wono mo woton enam meche cool store for wono mo de kane a edi dwuma adepamfo ne wono heka ho de wo tete na nse okwa adwuma ntimi nya adwuma sansa enyinam kane no entimi nyina so na ebe de dan se o sante mantem so afo eba ye no enche bia paw no a wo ba ye no wo se obehwe na enyinam kane ho nsama ekodum so wa sante mantem ha se na gina so blane na eno ena adehye ne chese ne sa de wo mo hwe animu sa santimantem so afa wa bai wo behwe na enyinam kane ho nsama akwa chi wa santimantem no etimi agina so nti so ba konom ne mfafra ma ho ne adehye bi di nkomo no mo chese ansama anasa mane a edo mo so de nya asem kuto akwa sansa wa bɔ ka kwa fa na de bagu stuto mu sa obeto na agya so nya kakra bie ene o ma didi na sa enema we ekoso no eni enyan papa dizesi a make se na de hye no wone mu kire mu a wo hwe generator sa hodom di dwuma no ede wone mutumi bɔ ka ba yesen o mo se ede 1 to 4 ko be 1 to 4 100 series na de agu wo de agu generator nim chese na emfaso se kwa no wonya e wone ma wo to so no beto 400 series ede agu generator na no kwa so no entimi ntwa 90 no emane konkusi na wo se e hono me stores no so o kwa wontimi nya generator so na wonya hono enko na fridge no so one sense so na sa wija ho kwa o be banana na sai enti akoye den pa de ama de hye yesa so ye nti yesa kono potem enipa binum so kokotu eye transformer bi di dwane ye no so won sensem te sensi a eno ye ni assembly be dwane a wo hono o radon fe e hwe nkomo no wo kire se na no da na adnipa bonefuo bi ekokotu eye transformer wo kronom honom e di dwane ye na obi nim dia baaye obi nim dia kote bayera homa mu a because we hear ECG for one say any woman o mudi edwuma na e gane ani nim ya obi entimi enkonko ya gise nipa no oye expert onim enyinam kane an ho dwuma die entino wo susu se eye wonum a wo mo edi dwuma wo enyinam kane an ho abi ene fe ti betu ye because se transformer die unia unim ho adwuma na so ko ho a enko a ene beto adaka de ama entino mo susu se wono mo nim dwuma die ECG adwuma die no ho bi no wo mo a ne fe tiri ebe ye sa adwuma no na bia ya wo hwe me de picture na to so na wo hwe yen Facebook no so a wo hwe ba bia transformer na si we no jeso monje ho kura we si wasa keke oba emia edit team kono brahman ni mfafam bia ne sa na tie transformer ni we si wono ma bibia ni hono ma eje ho especially kuma fi anka say oba transformer ta hodo mbi si na bebre na o mo mfa bibia nje ho no se wo mo de esi honum saa na esi honum nya de se wo mo de bibi e kwa kwaje ho na campus obi entimi enko ho ti e no so ye o how ba ko a e wa sentiment ma ne nam so ma ni ka boni fu ye ko tutu transformers ahodo esi ameketa sentiment em de adehye bi brepa efa enyinam kane ensensem yi ho no concept na ofa ye ni enyinam kane adwuma ye fo no ECG fo no ebi chichi nkomo no mo kire se maybe ti se kwapa konom ne mfafa mu de senka nam kane no edumu a na ejina enema bi esi na no oda enso to onse mi di chama onya ntie se enso to na no oda no ekubu signboard bi ma enam so mama mi bi epepe mo de na wo kire se sada na enso no to ye no enfama ni mu na enyinam kane na huma ni bi ka bom enam so maja to transformer edua ba akum yes me chala light pole no eja to ba akum enam so ma ECG for ne wo edunja dwuma ekuo no fire service for di kasubu ma wo mo ebedum jani nti mo butu ye sisi
me say ntino na ehonum no enkanea no entimi nyina so na nsi amene okasai okay ebeda se pa no amade bona yenya ne ntia se eye eja ho nsem bisu asan to asantiment mu nukura bi wom ye de ni gusu e di ati okay ye de asante na pia twonkomo sa de be ya de ewum biare ye sa bekanti ye ka ye mfa nka me DLFM metiefo enti kwaso ade akire me se be frɛ no ya ba wo nkyɛ ne ya ba bagi mu nkyere mu sinia medasi bebre pa wote ne kan ya money boni oto nkra different sentimentum esum DLFM Eden ede Asonaba Kwadwo Wusu Yebese akoframantem sesi akodi nkomo wetew na enkra mense kan efri framantem kiremu a Kamunu ntumbia eso awuduro akwa komuni akoto asubontin bim awo framantem mekese no adehye bi nkwa eda sanemu yipa Yabako yensem twireni wisdom sedu amedanchen enne kwa kwedi nkoma no pay Yankwa homane so na wisdom sedu ameda aba homane so wisdom Good morning Nampom design na me ado kwekwe musa ya da twede ampon Yankopon ase enkra men se ka free framantem kiremu a hyen bi akomunato asubonti ma mekese no esu agudro nti enipa bi enkwa da semu no kura be ne wom yo me share ye tie for the nyina ena no pa nano na enya ne ntie se bibi esi wo framantem ho no bebi e fra ho petwe ko aplawo on mo side Ekodo na kwa ensio hunsam de ewomuni ni se 106.9 be free Togo on mu baby be fa vota ofa sakwa na kwa obo se bridge keke bi da ho eni na ye ensio ankofo no etina ho ana se omusa ye omubibia de ba ni se edro na ana se chemicals aye di ye efo ho adwuma eye agrochemical ne bi no akwa se ye sini car ne bi every Togo ho mu baby kwan bi so da ho betimi afa ho akotogo enu undu aplawo border so but enu so ye kwan afa ho beko Togo love ho mu baby enti ye se kan e kona ye nim bi esi kan e tofom na edro ni nyina egunsuo no mu enti akwese nsuo no ase ya nisa na ye di esi wo framantem eni se no anamo be na mpanifo mo framantem etu de afa ho enti enra na VRCC and as a regional minister new office ho enti omubo amani ana so muma press release me Obia esa sanso no enum enti onu bomodia esa nsuo tankers miensa edikoma beto eni ofi honmufo enra enti o se ne obeye press release a fufo a ebeba so sensuo no EPA4 be hwe se ebetimi asa abo ankofo anum ana se bi ye wo ho be ya fa ho a umetimi ayo muyi ade ewum musama tifuati sana ejumedi a regional minister honorable Tim Kunu edi tuja enra okay ente wisdom kwaso ade akire na press release ne ba bonten so a na yemfa mu nkire mu nyina emfa nso mu na tifo pape penete menye sajumana medase bebre Papa opa homaso enye manu mu dentire o
DJ man no penya minshira pa. Na wadwuma no dey say dey wo international pa. Because you nyum no tuma. Ene nkoma na ye die ni super pepe. Krachi we. Ene mehwe wate. Ene me se mehwe. So what you say? Education oba ne se ne ma nya aduane ma o me amehwe. Ane po mo din yakwasɛn. Adabri jonko a. Wodi si ani netim keja. Na ko fitere officers ana wote a. Enka mai ombete ne huja ofia. Enya se bukuma kura. Give us P capsules. Tiedini ye give us P capsules. Sa premature ejaculation no. Wodi bo ani ani. Na ohwene mu ntutuo. Ta. Ai krache. Na o be ba ku kwagina ma nyina o. Na kosi aka na gua ni masise. Krache ya mo o. Enti wodi atubo na wonso de utumi wo modin atutuo se pay. Na space beku aboa. Edudo ni nya dwuma. Enkwamo no maye mre papa. O maye boho e mo o. Wonso mpodi ejese mpamu ejese ne kra. O made mo nsu ani ba ku sei. Oba no bedwa ola ofra na onfa bio. Omani wa nsaka give us P capsules. Ne wana be ma mema yo emmomodin ensipinensi ta. Yes, we give us co capsules. It's very effective. Eddie my waist pains in na. Sir Pauls co ahodo e do ni pedua de aboso no. Yentimi into asem fama. Edi ba bia be ma pa. Ah ba so ba wabu ni nsa. Emwa wo enye. And that is why constipation ayamutim enkwaye kwamoni na wonsenka bi. Give us co capsules into asem fama. Yes, we give us ever mister. Etum gwa mapo mu dia na say immune system no etum dia na so it say brane pa emetumi eku ditia nya no wa wonum bia wonyale basa eye give us ever mister. Esan so eku editia eye malaria typhoid so eboa pa na jaundice so etu ase ma wonsa untumi ka bi edu ba bia wani kosia no ata se bia ponche ani enya de pa jaundice na bon kaye no ma wonsa ka give us ever mister into ase mfa ma o esan so ma wo kodo aduane make se du ba bimpo aduane a wodie no wonte ne de wo compound no se obedidi ma wonsenka ye give us ever mister ne mo pa esan so give us GC Mr and capsules. Give us GC Mr and capsules. Rajes ahudo bia egu ni pedua ho ajo ahemfie ho na mo de aboso ensansan be ma yiba na ni boso pe ohu ansi obie o ebu na ba mu kwa afi ode ponso ajo ahemfie de aboso aba oba sesi ahemfie ho na ma ho na monche ebe ma ewura ahemfie a masa otena se onko bi okura ede nansen yakoso ide be ma yoba onsi obie o oba wo bu nsa wote yawo ma wonsaka give GC and afini capsules na mo a lack of sexual feelings in women oba yoni atenka the compound no mposo ne be ma beda masa emu akra ensu fita etumi firi ahemfie ho na mo ba kese ne enka pa efiri ho ba no ensu ani kra ma wonsanka bi na mo a menstrual pains wonse bo nsise so ebada ba ko a asese ne miensa asa fofora ba bio mamam wonsam modin enka give GC Mr and the capsules na mo pa yendo ne busu o air drugstore bia bia be ko bia ka cha de say wo pe give us ndo ne mo na wonsanka bi pempenifo ahomatrofo iso 0543 222 470 0543 322 470 Kofite la transe bedin komani ya boni tew yemra ne kopa de aka no yebebie ahomatofo de matiefo Kofi akwaba Nhyira mini abema bibia boko de na me adumo na so ye de yankopon ase meti apopo ate se bon grace no oh Kofi anopai yemra ne kopa ye boni tew eni say ade o mpese de ba yamanya so medical ti and listeners no nhyɛ ne nso oh se Ghana asem de ba ye de ye beka ye kan okra ne se de tie hyɛ ne se de DLFM so ye nyamanya sem ha enja mpipinye nisi asem ɔman ye die ne temamufo na hotonti ene ofia ha Ghana eba pachas gojofo si wonya politician wonya politics enti mo politics kankan ye srɛ mo de bia motofo na mo mfansi ha ne yeso so mo sokra ene se aya na tete Ghana de hye se de bia da na nyinam kane ho nsensem preto let bensu yetua
bosom bia du a yetua na yadum nyankania na ebia kofa na mabegu fridge mu na nkania na dum na nam na sei yisi gifo ntua kama nipa no na kana ya ne ka amafo nyuma omo ya ombe hia nyinam kanea no na akwaye nsem pidi amayen yisi gifo nso de bia da na mo so mo ha sika na so moje enti ne mase na yakoso no Kofi amfa mo kokoto enkobo wo mo charge na me atete me Nhyira Kofi my was no na yedenia bi di agoro and any 3 days me stew say and any 3 days me tomato stew ne me ntro afro DJ Omalo na no ba adwuma wani di o yes e come o de free free ba say ni nua na o de share fridge no ko hwede aye DLFM aye akra ampo no yen ye to 4 gallon yellow no kufo de no to 4 ye de egu plant hwe ne fa ngobo na yetumi bo adwuma be 3 days o Mario Cross say and any 3 days almost 2 gallons 7 gallons and you turn fia ha and you to fia say bisa say fa ngo no and 1 liter e yesen yes na mfide yi besi so saa be 3 days na ye poma nkane ani ho yeah they're very bad now the funny thing is prepaid no so I don't know say me pen na me face that challenge enra na me to prepaid 200 cedis app on so me records no wa say na me to 200 cedis ma to ade na wie mate 200 cedis na free account ni mu so prepaid no ma me token number no enra me ni afiba o masubi na ayese no prepaid 200 Ghana every 4 days me to prepaid 200 Ghana na say ma to prepaid na token number maya and I'm a friend MTN for say me almost say MTN for say me friend ECG token number no say ECG for na so me generate ma me friend say o betimi a reverse scan ma me ana cause my call app ni mu o ma trauma me so on paid ECG trauma me say on paid na say o sika na mutumi refund wa de ma nti o mo refund ade no ma me na MTN say me friend ECG that transaction it was between you and the ECG I MTN for honor yes I say who free one mo ko ya wo say ne ko ECG app no so you see Kofi I say krona ya timu sese ni wa ho ya de niam bi edi agro okrom a na oni ma enyinam ha me MTN lady no bizarre say minim ECG for office line na mini and on MTN ni no bo number ne ma me me friend and somehow you know na mesere so kan just say hey me mato prepaid no ECG what is scan free account no what trauma mo app ni so on paid me sad nintimenti anko sa app no so kra o me de me call vendors no makoto there is Obia me said the best way ni say anka be call app no so because vendors no wo kwa commission yet free mti de bia da wuto bia yetew eboa de nanso no nka app na the best bia wo bia no wutumi to nanso beto we wie na kire nsem yankania yizu nyina so de bia nso yetua sika na de ba kwa tete ne say wo mo mpo mo yusu eye post meters no bosum bia no ECG for na de be ne bre wo mo no bo sankania ne bedum so be ne baba no na ne kasie nie Nhyamzi be bia mete wa ablekuma yedum ka obi otie bia enim ablekuma dum kane arof minim se curve for the ban any Pentecost for ni feel that we ni bia cause manya any afama ho de chale omudum kane arof atete do olebu so sa meboa olebu mimi ni olebu memo ayi afama ho side ananu emperifo hwe omde ye ba bonten free data free ECG mpenifo akache adwuma yede mo bi so onyeje to onyeje ECG fo sika ma wo mo no sika Kofi sika amade man no billions of US dollars ena nipa ono no jeje contract yede mo bi so onyeje enyinam kanea no ono ni nya free mu na eho ECG adwuma ko ni ka kira Ghana fo se wo maboka omo ni sika na sika na ya amoje na ya amade yeden me mentiase sika na ya amoje no omo ni sika na yeden minim de bia de bedu baabi no otumi hu se edum pempenso bia na nya homa bi na ate
enye obi na ekotu transformer nanso o man kasa sikasem na me say the funny thing is who koje wa o meter kra mpa na da wahala yes ye free enso sika moje sika ene o kita be 2000 3000 meter wunya enso wo kan ye boa enso da biada ye kwoto meter wo kroma ye to meter wo kroma enso ni pato wie enso a odafia na enyinam kanea fwen sa mo pese mo kire yesen ye yisiji fo mo pese mo kire yesen because ya bre eyade ha Ghana fo nyina ya bre ye no bi se ni adwuma ya ye no anuane gu fie o cause ye be du fie na ajo 10 o'clock enya afi na Kofi me sorry da bia da me sorry ha ma 2:30 ena ya ho bo asma ba adwuma ena me sorry 3:20 ken na me ni so tell me kwa koduru fie na almost 8 obekona waduane no wuntumi nkoya aduane foforo obekona na o madum kane ano it weekend aduane a wa ya she fridge me na ebedi the whole week now the commander so when the weekend aduane a wa no ade ase fridge ma age se otu aduane wa abonten you understand ekwan am de fa so no de ka se ye pa na eboa ye na enye ho it is a movie says I want to nsome ye de a mon kan kire yen na munya sika na because be ye se obakoto prepaid dia gu meter so upos meter no bosum be do yisiji for the bed ya bro nanso no nyam kan ye ni nyina so na waja pade na esei low current to mini light nes mi meter si so ready adimpo e tan kra ne sei ye bedum no so kra ye monka ye wo hwa betia ne se fom na eja na mo machine mu na hye me de ne se mi menya low current to na mi ni kanea meter ni susu gide mundum kanea ne Kofi yanko me di ma fo ye ba clinic fo nchen ne ye mra na yanko atifo ne nchen na ye tam no koye pa na no pa me kanfo me di ma fo ye ba clinic e dia ma wo ye Ghana ne edu ba bia wo pom de ne ma nkon kan fa ma wo kura na so ba bia ye tumi di bre eto yade so wo ba ya so ye de bre na eto yade so Dr. Tam da so wo kona so ya me di ma fo ye ba clinic na betumi abon wo ha wo do ha wo se fa yade mu no ye timi eto ase de ma ye expert e wo stroke na jo ni pede de aboso wo waist pains wo to dwa yale ni afa bedan yen afin so won so wonwo abusuafo atata wo saa wonse nam na pa usumi wonto wonsantumi ka fa ni nyina akwadan me di mafo e ba kren kren mo na yempa ewo ni bi etimi enfama na yensa wo yade ntu ase akuram ye wasoye e wo poku ase mayira ka primantem ye branch ni bia wo modian fa penifo e na je mo kire mo nyina 0244774282 0244774282 ana 0500727215 medimafo say ye nkwan ya so ye na ye de tam ebre eto yade so be ye nche sa ye de na wo so eba no onsa entimi enkabi Ghana ni ya ba wo nche we fi a wotimu anopai Kofi ma mentiu seconds last thing meter na nebo prepaid nebo den dodo o se sia de woto emi na o ma sesa no enyu woto ya na asa woto ya na seconds na di usika nyina we wie nso enkwesi aga na dum so fetire fon sa bosumi ni petimi be to prepaid nko 2000 Ghana bo ne ben aden every 4 days be 200 cedis every 4 days etori kwa mpo enu 4 days ye gifunu si ana ya honi yesi efunu teche do store dabi 0534050199 0534050199 ana 059340 6565 059340 6565 enyina nkane ahun sensem yempa manyosem ho ha no pay yisiji for no motete yen hello good morning oh facha me went me enyina so me fa ni say hello good morning pacha pogo ya me adom sini adi ma bia kasa free pacha ni di de fe sie kakra okay yisiji for no ya kono na omoboyen damu prepaid na omo de buy no say omo tutu old prepaid no wia no be so omo wia yen enti no uto ade na no omo titi sika no enti no omo share double board damu ade no enti light of no so isia na aba no e kana omo de na omo tua ho no enti no omo de yes anu enti e kana ho na omo tua ye na omo de aso twema no omuntu adamu kanu fama ho all right na yes you want to yeah that's bebre sina yakopon sha pa hello good morning morning asareba antema ginya me adometia papa na pe de mantimi enwuram ya da nyame ase wo die yeso na yisi de ya ka ye hu ne kan ne kwasem she yisi ya kokotun kan ne mo se kan ko for ye the illegal connection sure and mama ye prepaid ayan ya ekoto na edi abeguso kokwa akoto ye se eka wo so obra wo ne ka o eka wo so nti wa tia
the other turn on one safa. Obra won't make a capre. Nancy had the big mirror. Or what I saw the cat 200 not that. I mean, me told me prepaid. I found out that I was in a went here, young farmer. And I am no one boy, and I know be my young. Yes, ma'am, for near come off. And not to know what CC, or cut over a lawyer. I did a cocoa to a corner branch to be unperfect. Obeying anybody see the court. And see a best today on my penny to the nice one. A quiet one with this man for Namosono. And yet, there's all I could hear any party. Ni isi disika wo de tonka ne eguso ani ensuwa ni nyina asa wo ba da kwa wa ko tua dan ka ya plato de ane ade and na lord say untimi petro ya tum enti di bia no abane hwe no won to mayen we nya politics o ni nyina ba betimi aye ho adwuma no kwase aka bibia ko yesa say isi je no on sisi ye too much oni nya menya adwuma ya da se pa anti magi. Hello, good morning. Good morning, Nhyiraba. Senior, we didn't have a free. Now what is you? Yamia Dumo boss. If you are telling me, because every young comer, yes, any say country, no, a much a me, son. Then a much a me, son. Yenga is not content, ye can't. Ye nyambo for emane support you, Nama, Adiano. Ye ho atoye na ye kan aban na said ye senko hwe e matimamfo no ye ho toye but ko kan sisi a ye ya ina kontokoro ni ye ko kan o mbeka se we na o de ya manyo se nti me da ma te ni adwuma mo ye de bo o man Ghana yes ye da se pa Mr. Tommy me da se bebre. Hello, good morning. Good morning. Sakwa dia chama committee 11 ananya sakni. Okay me yenti usinia ukasa friend because every kufodia oni madie there you madam fubi koje meter okay na omo register no unse yesi omo wo mu miensa ye wo premium ye wo express and ye wo standard ebia ne buo awe isi jifu akache ebia ne buo ye wo bi ho no mu a ye de be ma ontam eno ye premium no ye 2 to 3 days ye di so ye say 1 week to 2 weeks ye to so mi ensa ni nyina so ne buo yeah na o se all register no ye did not take computer no ho all register and when the sunny panel up a premium and also up a standard no register no gene 100 cedis o gene 100 cedis we no call register no standard nipa no so up a premium na premium no also up a premium no also so be sign register no premium ni biomu a on send 200 cedis. Sina ya benenti bonita ma na amanfo aba homa ne so pa 200 on send 200 cedis and cut 100 no then ko 300 na 100 na otua ene die akọ system ni mu de da yo o to me nya ho hwe ni ba ko e yakobe 7000 sika electricity 4G but still ya dasum omo de ka me da se bebre. Hello, good morning. Good morning. Senior didn't have a free. Oh, I'm started to go to Suma Esimuso. And some I no pay. But people, you know, I assume if young. What you want to film? Gentle. Wow, gentle say, go. That was a scan, and scan the Musa. But what to be pregnant? Engineers and on yet. You know, or the be a sister. On when I catch no on take. To people 2 million. Also, then I don't be that well, to people now get the city now. No, sure. Also, yet maybe it's a senior coachake. That's that. Get. So, one problem to shop. Two. Prepared me. Then the FDC pop. As a week be out here.
week bi awutia he when number was no who want to mobra Gent go fire people Matt medasi bebre senior medasi gent ne yemfa mo be no krasem hello good morning farm morning aja senior odi na bia kasa free premise dey ya kuma kasa fitama aja nya mention what is ya dasi me say ECG Ghana nyuma nyina no bia wa bo pa ECG Obia me be wisu ade a me tio kan tan me wisu so de bia wo de ka ECG company no oyo obi o tun ko de ko boka papa ye den na de se me makota ade se mba be wisu wo wi aka che se edu ade ma to ama no e che wisu e che me wisu ene ECG fo wa to wa de no member try them ese me video na bio ese bi odem na obeji school ma twa dada a me wisu no o mama condition say e che wisu na me wisu minti de dem say ECG ma bo chi obi a Ghana ha no mo o kwato here prepaid ya trace street light e wo so a machiaka na so me nam tama na me nam sumu anna me fi central region member e fi anu ma abu briwa ebe nyina no light off yes so yes yenye site 8 years anya me nka na ada ho na Ghana 4 years ka yeni ye omme wanye site 8 years wo de ho ade sumu wo capital town omme ya chese wo se wanye site 8 years una moto ya na una msumu omme ya wo se wanye site 8 years wo de kube hu na si upotu osu ye dia goma me papa nyamishira medasi bebre say do hello good morning. Good morning. Senior, did you have a free? Medini Sammy. Mr. Sammy, no pay me into you. Nhyiraba. Senior. Nyamisha with my power. Yeah, that's it. Prepaid in Ankasano, a chrono na, Miss Omopeso Modebo. Akakakiano, abandada na efisu na omo sha so mo bobo prepaid no enti dan prepaid no mo bobo no sikana omo pese omo jiji hen no ena omo pese omo de she omo de fada mo kwan no so ba dia mi hu no se esi abafofo na aba no mesra na ebe ya ono de on se sa prepaid na omo de aba no on se sa mayen okay. first na prepaid wɔhɔ na so na encosa no crash empa de can you true but sia no utogu so a na ɔmo atwen ebi krampo hɔ emma so Mrs. Sabako say that no mo be hwɛ the prepaid so ɔmo so the cash 6 months prepaid so ɔmo check bill senior me da se pa ya min shira bebre no adventure no yeah that's hello good morning go ya mi adumo senior ya mi last call audi no bia kasa free na ya tamani senior me yenti anopai tani na ko su na ya telefona amu kumpi na kadina amu njala bi amu hote amu njala bi pa amu fi amu njala bi enti amu yisu ara ba so bi ya fo no so ni ebre na die kumi kura no say amu to do just seconds no matter answer na mi bi se say time no mo di e na amu di ya chi ti na no mo di e dey eno ni asem no Any ma kekete sama and also ka any ma me to be bia boy do ma yi kwasem to do light work obi wa blow your photo the whole light of that o ma kiti we ndi mu supply light me na ko to be light no wo do ko du nka henchre me o ma be ni titi mi yo aba bi to aso me da se bebre hello good morning we dey make senka men Fabio nansu we dey listen bada droba achimedukru anopai mayenti usenia ya da se nyame hira o na me mbo ni nia be ma se edua baso na yen se o man pen ni se enti no yi ni ministers nkan ko energy minister wona na yen na ye kase afiri bi asuminti wo yi na koto ntem na ye hu atoyen ye sere ne ye koso no nima on sole no nkeka ne ho na Ghana fo sebe kebima mi kebine de eno de ye adwuma o Ghana ha nti sebe yitimi kaya adwene to the professional way. Okay. Enti mani ya na waka na baby a nye we kase. Uko Kumasi ajijijanga ti sun. Aya den. Wonso eye semi mudinge dawo na maba. Enti se eka ho. Ye ba se won. Ani diem. Wo fa na mangu pam na Ghana fo. Ye won to bi atum abase obenya asumdwi ani puntu.
that's bye bye. Mesome da so bebre me to me mfa bio mu amofre no mesra mada mo mfa nche me fise mre no edika we animu ye pa na tie we me ba. I'm talking to ECG. Yes, how may I help you? No, I don't need help again. For the past 2 weeks, my light is on. And I'm surprised. So I want to ask what time you office. Your light is on where? My light is on, Newtown. Aqua Newtown. Yes. Okay, the second that we have this morning, you should be off there. But if you're having lights at your end, then it means we have enough power within the system. But you can go off it at any time. I think last week or you've been giving me light, so that's why I'm calling. You off it more. Otherwise, the day you go office, I will get light forever. Kofi, yeah, Brenda say sorry, create of referee new time. I think I use volume na your man can end them. Na isi amu intimidating too much, you know. Opam was yan country isi jifon so mu intimidate ya dodo bone ben ya yemo. Enti Kofi ya sorry so bone tell na ya sorry so. Nhyiraba, ya sorry so ina me the happy birthday kesiye. Okay. E de koma Beverly Crown. Okay. Beverly Crown, yeah. If you a modern graphics on Beverly, then crying. Okay. Beverly crying. Okay. Yeah, if you modern graphics on. I was on and then call Abusku. Oh, okay. Yeah. Wow. Year 2000. Oh, okay. Group. That's nice. Modern graphics, yen fa that can see Beverly Crown. Okay. Yeah, Nhyiraba Beverly Crown. Oh, that's no. Nah. Heavy woman. Oh, wow. Heavy woman. Oh, you're a nice lady. And Kofi Waware. I just yebusa more. Any bisa no wale dia se osu wale. Modern, I just yebusa more. Ebe fatal. Aha. Eh, o se kawa o sorry. We dey modern ko se. Let DJ Omale no waware nti no. Ohun bia waware nso a ohun. O Mario na alert say waware. Eh, so se kawa. Ye. Nti Kofi we dey aye dey. Aye bisa so owunua ba ho na ho fete so no. Ai, me busa more. Awo fe ene ya wa wo dey de Yankopon pagya na nyo kese. Na oma de powers aso we nyina so no won san tumi ka bi Kofi ma me fa woda we ntwa to na yen crossover na yen kɔ for Abraham ten na yen ko din kɔma no pay we so eye happy birthday enko enfama o within edi Nancy Ewurama Kwansa wo Kofodua wo ye former student of Multimedia Institute of Ghana njene ahofa Nancy ne ya wawoda enti DLFM de ka chi onyina ne se wo Nancy Ewurama Kwansa no Yankopon okese na ompagya wo no ma ne din mpagya wo enko soro na de peli wasase we si wo no oma ebi embra wo nsira pan mu ye mpa ye bone se tumi bi tata wo no Yankopon enwan se tumi ne nsafamfiri ho no no ma wo ye nhyira oma wo nya abaja pan so na de peli wasase we si wo no oma ebi embra wo nsebe mo wa no Yankopon be ma obetumi ahwe wo na wama ahokyere de ebi etumi mra wa ka chinti we eye happy birthday enko enfama Nancy Ewurama Kwansa wo Kofodua we former student ewo Multimedia Institute of Ghana. Happy birthday enko enfama Nancy Ewurama Kwansa Kofodua we Ghana fo no pay ye gina so na ya sore so na se akese enko enfama mu nyina se mo kan ye ho no pay na mo ne esi nkunwa fira no pa no 70 penso a ye drei enchi akese enko enfama ye chief executive officer Dade Lumba no pay ya chiao eni mama Lumba ne abusia ne nyina Yankopon chirama no pay Roman father no pay che kese nkoma ye tiefo enya mo a anka yenyo bia eya munti na de bia da ye betena sa no pay su enchi nkoma mo nso so amoje mrefra ye ne nyina nso Yankopon enka mo ho no pay ye soro so ne ya cross over akwa father Abraham che ne ya pom de nchekere no ye de asomo ena no pay o ma ye crowd nti ye kwa mo che ko de nkomo me amete adwam no edi ameje so eye Nhyiraba Kwadwo Sammy B DJ Melon ebonyem de ma me na Kofitela nso edin kopie mu ewo Facebook nso ye be san hye biem ewo meresem makramo kwakobo because odi onu ane ba dia ato asase su ha se omo anipa na omo anipa na what nipa ne nka na ade ne hye wo ho na wo ma mehu no no enti wo pa dem